Ghaspani 1 Assembly Constituency laga BJP candidate Minister Jacob Zhimomi kun 14th Nagaland Legislative Assembly khilibole ase, tai aji laga campaign to shuru hoise Diphupar Public Ground te para. Itu campaigning program te Hetoka Awomi, Techamo GB Diphupar aro Law and Justice Chuba Oskum khan bi kotha kurishe. Minister Jacob koishe ki state sorkar laga next priority to employment dibole ase koi kena aro state laga issue khan bi aste aste resolve hobo koishe nutun mandate te para. Notun nohoi, etu jaga te alag jaga pra bi koribo bhabi thakise, hoile bi Diphupar te hi amar laga campaign to shuru koribo koi kena yate pra hi shuru kori ase de. Aji NDPP aro BJP ama khan aro kotha milai kena 2023 te eke logote aro 2018 te ja nishina jabo koi kena BJP party aro NDPP party, etu duita political party log kuri kena NDPP 40 jabo aro BJP 20 te jabo aro public mandate mangibo 2023 election te. Aro sarkar Ishwar laga program thakile aro state te amar electorate laga program thakile, blessing thakile government banai kena aro 5 sal jabo koi kena etu kotha final kuri kena aji nomination file kurishe. Ami khan 60 intending candidate, existing MLA 60 bi kurishe. Aro sathi khan bishi jaga te aro nomination file kurishe, including Ghaspani 1. Pasta, ami milai kena pas jon jabo ase public mandate lobo karne. Sob bi jabo pare, kun bi kun ke rukhabo nwaribo. Amar laga parliamentary form of democracy India tu itu ase. Tate khali criminal record nathaka khan, criminal record thaka khan, itu khan jabo naware, nohole tu sob jabo pare. Eku qualification bi nalage. Anybody can contest. Etu karne ami amar jaga te charjon amar logote khelibo thaka tu ami tate eku mon beya thaka tu nai de. Etu karne etu bi apni khan ke janai di ase. Tai khan charjon ke bi log tu pa nai. Kunba candidate ke tu ami life te bi log pai nai. Hoile bi ami tai khan laga opor te bi eku beya kobole nohole kiba etu eku nai de. Ishwar kun laga te tai program hobo, amar constituency te kun mandate pabo tai hi ulabo. Ami bi tai khan ke rukhabo naware, tai khan bi ami ke rukhabo naware. Etu karne etu ami bi apni khan laga aru support hodai apni khan amar ke dia nishina 5 sal te ekbar tu ami khan bi exam dibo lage. Exam date 27 te rakhi kena ase Election Commission pra. Etu karne ami bi apni khan logote ekbar enaka kotha kuribo kene jama hoi ase. 5 sal te ki kobo parise, olop age te uthini amar sathi khan pra koi dise. Hoile bi ami ekta duita kotha apni khan ke kobo mon jai. BJP party national party ase, apni khan sob jane. India te ki kam kurise Prime Minister la Modi la under te, apni khan sob jane, ami itu aru nokobo. Hoile bi ami kile National Party BJP loise, etu to olop to kobo lagibo. Grassroot development oriented program tu India nation pap chire aji hi first time 2014 pra etia 23 jai ase, 8 sal jai ase. India ta first time etu witness hoi ase de. Etu laga impact tu Nagaland te bi hoi ase. Age te amar sathi, amar president pra koi dise. Ami BJP party te thaka karne bishi kam kuri kena ase. Hoile bi aji tu etu trumpet blow koribo mon nai. Hoile bi, for example, etia Naga manu tu sob manu rasta laga osor te bohibo mon jai. Piche te tu amar nijor laga mati thakile bi jungle hoi jai aru rasta laga osor te hi habitation kore. Etu highway tu apni khan dekhise na, single lane thakise na poila tu. Aro encroachment thaki kena traffic pra jaga nai. Time consume kuri diye ami khan sob laga. Sas logabo jaga bi nai. Purana Bazar pra loi kena Patkai Bridge to. Etu ami mangi na anishe de Delhi te four lane. Tuman sob janibo lage etu. Mana kurishe, kile ete etu lage? Amar constituency ase, amar laga political commitment ase koi dise de. Amar party thaka karne paise de, nohole etu existing lane hi hobo thakise. Why? Amar logote argue kurise to, ministry te Delhi te. Etu Setekhima belt te bi four lane ase, priority Government of India pra etu kore ase. 100 meters, so what is the logic koise? I said, "There's no logic, but it's my commitment to my electorate." Upcoming townships, Greater Dimapur, etu ami earmark kuri kena ase, etu area, highway. Dibo lagibo. Dise de. Four lane dise de. This is the first four lane in Nagaland. Kheta kena ami anise, global tender korise, kotha kori kena amar company para banaise. Dimapur, Nagaland laga facelift hote etu rasta ase to. Kun para parise, kun MLA thaka time te, kobo lagibo, I have to blow my trumpet. Kile mane ami bi apni khan la support strong para lage aru. Mandate lage to. Ami para anise to. Amar party BJP para dise to. Prime Minister Modi para sanction korise to. Tai la Prime Ministership under te. Etu ami khan sob laga prestige ase de. Bishi manu encroach kuri thakise hoile bi Isor morom para sob la cooperation para interfere kuri kena etu banaise. Ghaspani 1 laga ase tu, Darkopathar etu sob ami khan sob laga prestige nohoi. Kun para banaise? Ami para banaise, koboi lagibo. Kile bi Jacob tu ki kurise 10 sal le kobole ase tu, kunba khan tu najane karne. Anise de.